Bhogoban Padumuttor Buddho jelokke nahi pittimit utponno oyegi, thik selokke nahi ei Chitto Girihopoti te sokkene sidu birat ekko majon manyo gorot jonmo loye. Sreshti putro ijebe jonmo loye. Te sokke te birat bor ekko majon manuj oye. Ekdine Padumuttor Buddho jokke nahi tar upasokkunore ekkatok iye der, title der aide. Jemon mone gor na bile bhanter moddhe ei bhante bo begottun bej bile mor riddhiban, ei bhante bile begottun bej siloban, sannye gurinei Buddhogune iye don do, sinno don do. E thik sannokke gottotte ikko girihopotire te dede olode, ei girihopotibo olode mor ikko ekanto upasok, jibe Buddho sasonore ekanto bhabe sroddha gurinei seba pujo gore. Ejanye dhoronor ekkan upadi ekkan de. Te senokke upadi dette lokkene ei Chitto Girihopoti siyot elo, uposthit elo. Te tattuno mone mone senokke ekka upadi pebar drirho akankha ekkan utponno olo. Muiyo ejanye gurinei hono ekko Buddho sasonot, hono ekko Buddhore ebong sei songhore ebong sei sasonanore seba pujo guri pattung. Ebong ki Buddho soyong Buddho more senokkene hodo. Ejanye gurinei taro ekkan birat ekkan akankha utponno oye. To tar sei monor akankha chittobot ragene ragei Padumuttor Buddhore, Buddho promukh bhikkhu songhore phang gocche. Phang gurinei guri 7 din jabot, 7 din song siyong aro sibor iyen loi seba pujo gocche Buddhore. Siyong dinei, sibor dinei seba pujo guri guroi 7 din song siyong, seba pujo goranar poredi te Bhogoban Buddhottun pratna gollo. Bhogoban, oi dinne tui je ekko manjore girihopotir moddhe iye mane sroddhaban ijebe tui je iye goror, upadi dor. Hono ekko Buddho somoyot muiyo jahate sanye ekkan upadi pang para. More mui hade se iyegan tottun pratna gorongor. Te Padumuttor Buddho saide tar icchagan probol age. Tar icchagan sangadik gurinei gobir age. Te siyen denedi te hi gocche? Iye gurinei guri Buddho dristi nikkep gurinei guri rini selode. Rini sene se te hoi dilo, bobissode, bobissode hoide 92 kolpor poredi ei pittimit Gautam Sommok Sombuddho utponno obo. Tui se lokkene Chitto Girihopoti ijebe tor sino buccho oi jebogoi, birat ekko nam gora oi jebegoi. Jani hole tare bobissot bani guri di. Se bobissot banigan sunine suni te monan tar huji oye. Sei monor huji loi dan guribar akkettun dhurinei tar purbo chetona poripurnota ebong dan gotte selokke tar chittobo chetonagan tar poripurnota. Te dan guri guroi opor chetonaboyo poripurnota, monan tar huji oi jeyegoi. Mui dan guri pacchong, Buddho Promukh Bhikkhu Songho dan guri pacchong, mui nahi nokko ekko donorong mui. Te hi gocche, sara jinghanibo te dane, sile, sanye gurinei jinghanibo te hade jeyegoi. Sanye gurinei jinghani hade janar poredi muri jeinei jei sorgot jeye. Ene ene sanye guri gutte gutte, gutte gutte, songsarot gutte gutte amar ei bhodro kolpabot Kashyap Buddho amolot aro te sorgottun siyot onei. Kashyap Buddho amolot aro te jonmo loyegi. Hintu ei dakkot jonmo loyede olode ikko bedor po onei oi. Ikko bedor po onei oi jonmeyegi de. Sei bedor po onei jonmede se solabot bedogune do tarar hamoroj olode hi? Tarar hamoroj olode siger gorana. Noney? Ekdine siger gora jeye de. Siger gora jeye uring dogar. Te olode uring mariye olode de, uring mariye bedo. Ei indi undi goda uring togar, uring maribatte. Uring togar enene senokke otte ekka ekka jor der. Jor ekka ekka der. Indi undi goda gore iye mane indi undi goda jaran bongi indi uring no pai. Uring togine no par. Hintu gorot o jadon no sar. Ei jor dette siyot hi ekka mane jaga togar, ubot sumi tebo. Sannye guri jaga togade togade ene ene ekko gajo tole jeye. Te se gaccho tole jeinei jei degede se gaccho tole hai ekkan jagat ekko bhanteye haboran joranot haboran madat dinei di age. Bhante bore dinei di monone babette. Ei bhantebo iyenot jorot biji biji hi gorer? Nischoi hoide ede te progga utponno guribar lai sa. Nischoi te dhyan guribatte, dhyan gorer hamakkai. Edokke dhoronor manjore hoide se obodo guri palle mor biso guri punyo obo. Ei jen babinei babi, hijecche hi guri gorot jeye udumuri udumuri. Gorot jeinei jei sidu ui tar iye mane gelle hille toye era elo. Te se eragan rannye, se eragan rannye, te aro bhat rannye. Bhat randinei rani, se eragan randinei rani dole gurinei aro sot guri rannye de ai. Randinei rani. Te jogar guri sokkene dibe bhanteye pindo soron gottonne. Te se bhantegunore tara sabekko lonei loi goro bidire boriyegoi. Te tarare sabekkunot siyong dilo. Siyongan dinedi ene ene ikko manjore dagi dugoi hoide, "Bhante dagire tumi ekkena seba pujo goro, mui ekka indi jang." Te hi gocche, bhat aro ton lonei loi hola pada dagi dugoi jeye se bhantebo sindi. Jade jade ada podottun aro nana babotte phul, tumbaj tumbaj phul sini junoi podottun sini junoi nejeye. Ene ene sidu jeinei jei bhantere degoi, siyongani gojeyegoi bhante, ibeni bile tore ani donge, ekka dole doye guri ekka gojilo. Ene ene bhantebo tar se siyongan gojei loye, gojei lonei loi ejot oye. Hana poredi ene ene ejot pratna gocche ekkan. Hoide, "Bhante, ei danor punyo phole mui je hoide tore sot jinis je dan gollung, ei danor punyor phole mor jahate hono jonmot hono hissu jahate mor pora dora no pang. Sob somoi jahate mui jidu jedung jat, mor jahate sob somoi hissu pora dora jahate no pang. Ebong ki mui hoide jindi jedung sat, ei je phul dan gorongor, ei phul danor punyor phole jidu jedung sat motte phul borsito odok. Motte phul borsito odok, iye, dibbo puspo borsito ok gurinei aai de. Mane phulo jor ai sini borsa honne. Senokke ok hotte ai." Ene ene sei bhantere seba pujo guri pacche, bhantettun bor magi pacche, bhantere dan guri pacchegoi, siyong ai pacchegoi. Ei chetonabo loi mon huji gurinei muri jeye. Sittun ecchegoi se hoite sei bedogiri hamani bad dinedi onyo ekkan pot obolombon gurinei guri sei jinghaniboyo te siloban guri hadi jeyegoi. Siloban guri hadi jeyegoi de. Tar haronan olode sokkene se bhanteboi tare Se jaro bhantebo tare dan onumodon gotte somoyot tare dhormo hoda hoide. Amar ei hiyeganot 32-sen osuchi podartho age. 32-sen osuchi podartho age. Bile amar ei hiyeganot sul, hej, nok, daat, sam, ar hora, era, mohoj, baral, aduri, robo, tur, pogon gulo, lo, boj, iyeni jabotiyo goda bekkani sine dilo ekkan ekkan gurinei. Manuj hiyeloi joto ohongkar gorok, joto ohongkar gorok, mui dol, mui bile ranga sanga, mui bile hi hoide ei dangor, joto ohongkar gorok, ei hiyegan joto dol ok, hintu bana sade somoyot baredi muktibo dol de ai bana bana. Hintu bidiredi dole guri judi sele malen, je sokkunnoi ekko manuj dol dega jai, se sokkottun, se manucchottun, se sokkottun tar, se manucchor sokkottun sogo pani poregi, se manucchor sokkunottun sogor lebor poregi. Je nakkoloi manjore saj goj dege, dol dega jai, se nakkottun sigon poregi. Sei nakkottun nago peda eje. Jei hanani no tele malen ikko manuj besoba lage. Sei hanani, sei hanani hanago eje. Je suloni jedokkon song sirebot tebo dol dege, saj goj dege. Sei suloni badot jokke ebo, hebar mone no hoi ar, ging goregoi. Thik sannye gurinei amar ei nakkottun sigon age, sogobani age, rokto age, puj age, gu age. Baredi dol dol hole hi obo? Bidiredi bekkun olode ek pet ek pet gu. Mane ek pet ek pet gu. Indi sele puj dola, indi sele hi hoide bajonye pani dola, indi sele rokto dola. Rokto sille iyen loi jabotiyo goda bekkan loi ei aro konkallore, hi honne, rokkune durinei duri agon. Rokkune tana tani bana oinei gurinei rokkune duri agon. Te se rokkunor bidiredi rokto aro se loge hi hoide boyer iyeni loi usolabon guri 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 age. Se sachchani age. Iyeni jabotiyo goda bekkani hajor jinis. Ei higanottun hajor jinis sob somoi dine rede 24 ghonta nogan podedi hajor jinis bar or. Sob somoi higanottun hajor jinis sini jer loi. Indi je je guri nejer. Hitte je guri nejer haran osubor, osusi, osusi khuni olode ei hiyegan. Manje joto kisu dol hodok na mone ole, ei hiyegan, ta pore je osusi, ta pore je hajor. Senotte do hoto manuj daily gadon, daily gadon, tumbaj tumbaj tel, tumbaj hi hoide powder, perfume baredi mari mari thonde. Ui ekkena se hajoro bachchani lugebatte. Hintu jodokkon gulibo, ei sedokkon bana bana. Jedokkon gulibo, bana sedokkon. Hintu iye hitte hole, sini jokke nahi gulona bondo guribegoi, gadana jokke bondo guribe, dang dangi rodot, mone gor dang dangi rodot. Ek ojai jon tul tul guri jon gamibi. Onek jon manuj thoibak siyot gama gammi obo. Hajoro baje no paribo de noney. Ami do nijore nije poriskar mone gori, sang sangi mone gori. Oh, ede mo do hajotte manuchor bo. Ek dagire singiri buccho no hoi. Hintu otoso more mui poriskar, more mui porisuddho, more mui sang sangi hongotte sotto. Hintu otoso mor se hiyeganottun jokke gamibo, no pare bajotte. To sini huttun nigiler? Hono algattun do noi sini, je hiyeganottun ejer. Haje senottei ei hiyegan mile ok, morot ok, ei hiyegan dol ok, dol nei ok, ei hiyegan sigon ok, dangor ok, lamba ok, badi ok, hala ok ba dol ok, jei no do jai. Bana bana olode ui gu mujat, ikko gu muja, gu mujare rong guli de paro, hoj guli de paro. Gu mujabore hoj guli de doi dol gurinei thoi para. Amaro olode manuchunor olode ei janye. Bekkunor obosta ei janye. Hono ekko manuj, hono ekko mile, hono ekko morot puropuri sang sange, purisuddho nei. Bekkun osuji loi boron. Bekkunor hiyet ek pet ek pet gu, ek pet ek pet mut. Goda hiyegan boron rokto, goda hiyegan boron puj, goda hiyegan boron hiyedi bajonye pani. Goda hiyegan boron olode osuji. Ekkano gom jinis dega no jar ei hiyeganot. Ei sanye dhoronor osuji hi. Ei sanye dhoronor sikke diye tare bhante bo. Sanye dhoronor sikke penei be se jonomot senotte te hi gocche? Ei hiyeganor onittotagan bujinei buji, ei hiyeganor osujigan deginei degi, sei jinghanibo sittun dhurinei te hi gocche de? Siloban guri hadi jeyegoi. Siloban guri hadi jeinei jei, sei jinghanibo te siloban guri hadi jeinei jei, muri jeinei jei, sorgot jeye. Sorgot jeye sate sate sorgot, sorgo sidu tatte ta nange puspo bristi olode aduman aduman song, aduman aduman gara jai. Sendokke gurinei tar iye oye, phul sidu jeye te jokke sidu lumegoi, sorgo sidu jokke lumegoi. Sei sorgo sidu jotha suge din hadanai, din hade hudoi. Sorgor ayuskal sesante, sorgor ayu jokke nahi sej oye, sei sorgor ayu sej onar sate sate ei pittimit amar ei Gautam Buddho sasonot, Gautam Buddho amologot Rajgriho rejjot, Rajgriho rejjot Muchchika Sanda, Muchchika Sanda nange ekkan adam. Ei sei Muchchika Sanda adamano sidu birat ekko majo manye gorot, sreshti gorot jonmo loyegi. Te jokke nahi jonmo loye, jonmo onar sate sate pittimi iye, mohakompito oi jeyegoi. Ebong ki goda nogoranot aduman aduman garaja song, nana rong beronge phule, tumbaj tumbaj phuloi, phule goda adam buri jeyegoi. Sorgottun nahi puspa bristi oye, agajottun puspa bristi oi jeyegoi. Jokke nahi te jonmeye ai. Ene ene se sitto jokke nahi tare jonmeye ta be nang thudibar somoyot te hotte ama pobo do te ta nangan te anye ta loge loge. Ei jonette tare sitto nang thudon de. Jibe sittore profullito gorai, nijor sittobore sob somoi santona gorai, jibe profullo gorai. Ei jonette tare sitto nang thudon. Sei sitto jokke nahi dangor digol oyegi, gaburo halot, gaburo nei oi, se lokkene mok ekko loye. Ene ene mok lonei loi. Ei hi hoide ta ab dagi, ta ab dagi buyo briddho nei oi, muri jeyondoi. Ta ab dagi muri janar poredi raja tare dagi dugai. Sei ta abor sreshti pottan sittore di, sittun duri te mane sei dhon sompot jabotiyo goda bekkani te malikko onai te sreshti oi jeyegoi di ai de. Ekdine sei jagat ekdine Mohanam, ui je ponchoborgiyo bhikkhubo agonne, ei Bodriyo, ei Kondonyo, Bodriyo, Boppo, Ossojit, Mohanam no agon na? Ei je Mohaname orohot onar poredi ekdine ei sei Muchchika Sanda sidu lummegoi. Pindacharon gorelloi. Pindacharon te jokke nahi gorer sokkene, jokke nahi pindacharon gorer sokkene, tar adana, tar iye berana sari japottan, sari japotot denedi edattun birson sroddha ucche, sroddha ejegoi. Hitte hole sadharon pritokjone berana aro orohoder beranar moddhe partokkogan nahi, partokkogan olode nahi tara sob somoi sari ijjapode solabira goron. Hi ba tara hiyongot thadok, hi ba tara jaro bidire thadok, hi ba tara adamot thadok, hi ba tara pangot jadok, jidu jedak sat tara sari ijjapodei sob somoi bisoron goron. Ebong ki tara sob somoi denottan, denot denoi bisoron goron. To sei bhabanamoy sitto loi, dhyano sitto loi, dhyan loi jehetu tara ujolabon goron, senotte sadharon dayogettun dele malen Deboyo deganar sathe sathe tara ontorot sroddha ejai oi sigunor proti, se bhantegunor proti, Buddho sasonor proti. Prothome bhikkhubor proti sroddha ebo, bhikkhubor proti sroddha ejana poredi te iyede bhikkhubo jokke bujei dibogoi, sokke te sasonor proti sroddha ejede. Main hodagan olode de Buddho proti sroddha ejede guri. Ei Mohanam Bhanter tar sei pindasoronan jokke nahi dekke, edattun sroddha utponno oye. Sroddha utponno onai ene ene Bhantere dagi dugoi. Ta sidu mane siyong habiyegi, siyong habeye. Siyong habeye ene ene se iyet sodormo desona. Sodormo desona mane sunye ekkena. Dhormo desona sunyede olode, se dhormo desona iye bhante hoidede olode, Mohanam Bhante tare onittotar bisoye dhormo desona gocche. Ei songsarot judi jonmo judi lole malen, ikko manje ei songsaranottun, songsaror durgutigan sene se tattun uddor obar kammogan gora pore. Manujor soy sompotti sagor thai, tenga poije dhon sompotti. Ei tenga poije dhon sompotti manje sini loi amod promod uttan poton gurinei than. Ei dhon sompotti loi soy sagora dhon sompotti tele malen ikko manuj soy sagora judi dhon sompotti judi thaide oi, sei dhon sompottani te opobyay gore, judi bai pelai. To senotte sei dhon sompottani proti abar ikko manjottun sangadik gurinei asokti thai, iri no pare. Sei dhon sompottini sei manuccho iri no pare, sei dhon sompottini sei manuccho, sei dhon sompottini sara te thedo no sai. To senotte sei dhon sompottinir proti tar birat lagob thai, hintu sini te sot hamot te no lagai. Sot hamot no lagai. Je manuccho dan gore, neye manjore dan gore, sohoste dan gore, sei dan goranar phole iho jonmot te sei punyo pholani, iho jonmot ebong poroborti jonmot te sei punyo pholani paiyoi. Ei je jinis padi dhon sompotti jedokkani age, manuj iyeni ekkano loge loge ni no paron, tara muri gele ei dhon sompotti iyeni jabotiyo goda bekkani idu te jai oi, ekkano loge no jai. Hintu judi dan judi golle malen, dan jedokkani dan guribo, se dan guribode dan sompot tenga poije iyeni bekkani nijor logor sompotti oi jai oi, sini amona pune pune jai. Jidu jedo sat sorgot geleyo se sompottini pai oi, dan gocchocche sini sorgot gele pebegoi, mani hulot judi jacche de oi, sokkeyo pebegoi. Ebong ki emano holot gele pebegoi. Jemon tui no degoj, hudukko hugur, ora boro bijar. Tumbaj tumbaj sagonnoi gadon. O, tumbaj tumbaj sagonnoi gadon, hi hoide hele nitto era maje han. Igun ago jonmot dan gojje punyo phol. Sil no palan hindele senokke dhoronor durgudi oide. Haje bana bana tara senokke dhoronor durgudi thai noi, ama tomar jabotiyo goda bekkunor oi jebogoi, hitte obogoi? Haron ami kormo guridi amaro hono chetona nei do. Ami kormo guride amattun sot chetona nei. Ami kormo guride amattun hono ekkan hi hoide punyo obar ba hi hoide ekkan ami punyo guridi, ami kormo guridi promad bohulota onei oi. Ami opromade solafera no guri. Haje amar jonmoyo hono sannyo oi ejon. Hi jonmo lobongoi, hono sen hono nirdaron nei. Eman hole no jebong, hono ekkan hoda nei. To ei je dan judi golle malen se dan guribode se jinissani, sini jabotiyo goda bekkani pune pune oi. Ebong ki ekkan iho jonmor ekkan subidejonok olode hi, jibere dan guribo sibe, siber upokarot eje, siber, hi hoide, sibere upokar gora jai. Te sei loge loge olode amonor je jinis padir proti je trishna thai, se trishnaganiyo homi jai. Te sei dan chorcha loi olode, dan gorana loi olode, dan chorcha gorana loi asoktire, trishnare hom gorana, sei chorcha gorana oi. Jenotte dan olode ekko birat mohotto. Dane manjore tran gorai. Dane manjore durgoti no pelai, durgotittun bajei ragai. Dane manjore dukko dojattun tran gorai. Dane manjore Dano manjor durgotigeni baron gorai, orthat durgoti no pai. Judi dan golle mane. Danan olode sorgor siri san. Dan olode hidi? Sorgot jebar siri. Te dan olode hidi? Attobore, sittobore porom santi gore. Ei je dan. Jokke ekko manuj dan guribo, sara judi lagele mane sarabore jemen, jebhabe tengera dine, tengera biri dine, di biri de pore tare rokkona bekkon guribatte. Ekei rup bhabe ei manuj jinghaneno rokkona bekkon guribatte. Orthat ei jonmobore dol podot anibatte, dol guri podot thobatte. Tare hi gora porede? Sil rokkona bekkon gora pore. Ikko manuj tar sittobo judi osanti judi oide oi, tar sittobo judi osanti judi oi, lobh desh moho judi boro judi oide oi, to sei lobhpan homibar obbessan olode danan. To sei loge loge goda songsaror proti moitrigan, moitri sompottigano bari jai oi. Sei moitri sompottigan, sompottiganor ede olode bana bana hide argani guri dibode, hintu sile tore sitto moitri loi bhorpur guri dibo. Ikko moitriban manuj, jibettun moitri age, sei moitriban manje te honodin gurinei poran bola mari no pare. Sei moitriban manje arekjonor sompottini te lunton guri no pare. Sei moitriban manuccho nijor je hiyet jen manye hiyet oi siyen babinei babi, te hiyede porodar longhon no gore. Ebong ki sei manuccho onyo jonor khotimulok obatte te mije hoda no hoi. Te hiyede se loge olode aro tar olode bojong achoronani porisuddho guri ragibatte te nesa drobbo sebon no gore. Ei janye gurinei ekko manje te sil palai, te tar sei sil palanar harone, sei sil palanar harone tar hi hoide? Emano hulot, tijjok hulot, preto hulot, osur hulot janattun tare te bondo guri pare. He, hoide hi dokke dhoronor sile olode sugoti oi. Sil judi palele malen tarar sugoti oi. Te sil judi palele malen bhogo sompot lab guri para jai. Sompottani jedokkani nahi tor sompot dan guri, dan guri ago jonomot. Se ei jonomot dan guribe de se sompottani tui manuj onei dole onei suge se sompottani tui bhog guri paribe goi, bhogo sompot. Sil judi palele malen se sile tore nirban pojjonto nejei paribo. Nirban pojjonto tore lumei paribo se sillo. Ei jenotte olode hi nirbanor siriyo ejede hi loi? Sil, somadhi, progga. Noney? Sil, silottun dhuri arombo jai de somadhi, progga. Se senotte hotte sile olode manjore sugoti nejai, sile olode manjore hide, bhogo sompottani bhog guri para jai. Te sile olode hide manjore nirban pojjonto nejei pare. Te se sil, sil olode hi dokke dhoronor? Bile sommok kormo, sommok bakko, sommok ajib, iyeni loi tor hide sugo sompotti tor ejebogoi. Sugo sompotti ejebogoi. Iyeni loi tor hide nirban pojjonto ejebogoi. Te senokke dhoronor hoda batta hone hoi. Ei songsaror proti onittota hoda batta hoi dilo. Bile manuj judi jonmele malen onojone umor noi. Ei je sigonottun dhuri emba ba heye je oye. Sigonottun dhuri emba ba heye oye de haron proti kone kone ami muri jelloi aro bajir, muri jelloi aro bajir, muri jelloi aro bajir. Eibabei ortat amar je onu agon, onu promanu agon, igun ek dagi bojjon, ek dagi utponno odon, ek dagi bojjon, ek dagi utponno odon. Ejanye gurinei ikko manje tar sengerar bodola jai, tar sengera bodola jai, tar dok bodola jai, tar heye bodola jai. Onubhabe onukkon amar hoy or, onukkon udoy biloy or amar ei hegar. Sedokkene senotte ikko manje dangor or, ami hoide pholona dangor or. Onittotta harone poriborton oi jatte. Onitto harone tar hide heyegan poriborton godi jalloi di. Ei songsarot nitto bolte hissu jinis nei, bekkani olode onitto. Jonmo loyei homole muri jebong, tar hono ekkan iyotta nei. Ekdin hokkole ekdin ei songsarottun ami aji jebongoi, hokkene je aji jebongoi, tar hono ekkan iye nei, iyotta nei. Amar ei je hiyegan, amattun mone no hoi buro obatte, hintu hiyegane gai gai buro oi. Amattun mone no hoi ei osuk no obatte, hintu hiyegane je osuk oi jai oi. Ei senokke onittotar dhoronot purinei puri ikko manuj gai gai buro oi jai oi, ikko manuj osugot puri jai oi. Te ene ene hide tattun muri ja pore. Eibabe onitto dukkho, onatta, eibabe dhormo desona goranai, se dhormo desona sunine joni sei chitto grihopotti sot srotapotti phol lab gocche. Sei chitto grihopotti sot srotapotti phol jokke nahi lab gocche, se srotapotti phol lab goranar poredi Ayushman Mahanam Bhantere pang gurinei guri hoide, "Bhante, doye gurinei Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhotte mui ekkan mui jaga ekkan dan gottung sang, mui ekkan hiyong ekkan banei didung sang, doye gurinei bele Bhante mui ekkana guri hiyongan iye guribette more ekkana sahajjo gor." Te sot Ayushman Sudharma Bhikkhu bore je sei daitto, bar daitto dinei di Mahanam Bhante aro iye Ayushman Sudharma Bhantere te senot bar daitto di jana, hiyongan tulonar pore bar daitto. Te siyot Ambattaka Bon nange tar ekkan aam bagan elo, sei aam bagananot te ekkan hiyong ekkan tuli di. Hiyongan tuli dinei di ei sidu Ayushman, ei Mahanam Bhantere hoide, "Bhante, tui idu thak, mui tare sari prottoloi seba pujo gurim." Ejanire tare pang gocche, hintu Mahanam Bhante se janat thedo no jai. Jehetu mor harone te upokrit oye, mor iyot thana pok, mo pokke iyot thanagan iye osubide obo. Ei siyen babine babi, siyen babine babi te sottun hidi jeyegoi de. Hintu ekkan ghotona olode hedokke, jokke nahi prothom bile Bhante mui ekkan hiyong, iyot ekkan mui Ambattaka bonan dan gorongor, Ambattaka bonanot bile mui hiyongan tei, hiyongan tulibatte bile iyot mui hiyongan tulim bile Bhante. Ei tore mui sari prottoi dan gorim, hingiri hindokke tulile dol obo ekkana iye guribatte bile Bhante pangan lo. Anjeli jokkene hoye de sokke Bhante pangan loye. Pangan tar se sot prottoi dan pebatte noi. Pangan loye de olode te sei hiyonganor dole guri dekbal obatte. Te ene ene hi oye ghotona? Jokke nahi hiyongan, jokke nahi tuler, jokke nahi tulibatte suru gocche, sokke nahi bhumikompo oi jeyegoi bole. Debotagune ora guri bhumikompo guri don te sot. Ortat ei Ambattikat, ei Muchchika Sandat ebarot Buddho sason protistha olo, ei se sorone bhumikompo oi jeyegoi de. Ene ene sidu Mahanam Bhante jana poredi Ayushman Sudharma sot te hiyong guru onei oi age. Jokke nahi te sidu hiyong guru onei age, ene ene sero hittettun sob somoi Bhante ejon sidu berandi. Bhante ejon sidu berandi. Ene ene sigun sumotto mane pangoj jan. Sanye gotto te ekdine Isidatta Bhante sidu lumegoi, berade berade bisorom gotto te sidu lumegoi. Sei Isidatta Bhante sidu jokke nahi lumegoi, sidu lumi lumi ekdine ei Chitto Grihopoti te du pangoj jeyon. Pangoj jeinei je te do mane Bhante judi gele sidu bhikkhu goda songhogunore te pang goregoi. Hiyong gurobo sumotto hi goda songhore pang goregoi de ai de. Bhantere hobo bile, "Bhante, elle bile nokke ghotona pang gottonge hi bujoj, nokke do nore hoyoi." Te ene ene bile obo ai. Iye, senokkonne mane pangani goji loi oi. Pangani goji loi te singiri jan saji sujai. Ene ene sedinneyo pang loi, pang gocchegoi, pang loye. Sudharma Bhante pang loye, ene ene tarelle jeyon pangot. Pangot jeinei je siyot Chitto Grihopoti pijor gorede. Ei je soro indriyor je hoide iyeni hi beda bettani? Soro indriyor hi dokke de bile sobdo, sporso, rup, ros, gondo, te iyenir iyegani hidi? Iye, senokke dhoronor pijor gocche de. Te senor tin tola pijor gocche, hintu bor bhante elo, bor bhante bo hissu uttor no de. Mone gorong Sudharma bhante obode se bor bhante bo sokkene. Hissu uttor no de. Te hissu uttor no de nai. Jeredi ene ene tin pola pijor gocche, hintu je hissu uttor no de. Ede mone hotte mane ekkan opoman dokke dhoronor otte ai. Te ene ene iye Sudharma, Ayushman Sudharma te tare bondona gurinei hoide bile, "Bhante, mui uttoran dim nahi?" Bile hoide de hor, di paribe hor. Se hotte te bujei dede olode hi? Sutro ole mane, sutro mane olode sunona. Sunonar tar dhatu, ei hanana dhatu olode sunona. Tar iyan olode sunona, nakkodi olode gondhogan, granan, granor dhatu, te iya tar pottan olode hidi nakko. Ei gondo. Granor olode gondo, srotrobor olode hidi sobdo. Te ruppanor olode hidi dristo. Janire bujei dede de. Monanor olode hidi dhormo. Kayaganor olode hidi sporsho. Sporsho dhatu, tar olode hidi kaya. Janire bekkani bujei dinedi, te sot buji jeyegoi. Sadhu, sadhu bhante hone oi salam gocche. Ene ene, ene ene gorot jeinei jei, sokke bile hoide, Ayushman gom oye uttor docche. Mui ene mane siyen ekkana poron saboron neje. Dole guri mane hobor no paide ai. Siyen ekka mui poron saboron neje, gom oye uttor docche. Ene guri holo. Ene ene aro se poredi aro ek pola se pangot jeyon. Pangot jeinei jei. Sedinneyo mane ekka hoda, sedinneyo iye hoda pijor ecche ai de. Sokkene ye jani tin polla song pijor gocche, ei se sitto. Tin polla song pijor gocche. Tin polla song pijor gocche de olode hi, iye, se tar proshnogan olode, ei je ikko mittha dharona dokke ikko dharona agede, mittha concept olode bile ei je Ponchoskondhor proti ikko ai, bile manuccho mole hudu jai? Mole hudu jai? Senokke dhoronor pijor ecche de ai de. Ei heganot thai nahi, iye heganot thai nahi hidokke hi siyen pijor ecche de. Hingirinei mane ei je sitto hegano proti attobhab ei jinissan hingiri bondo guribo. Se mittha dristi hingirinei complete guribo ai de, bidire ecche de. Te siyot te mane ese Dotto Bhante bujei dede tare. Hoide upasok, ei heyegan olode, ei heyegan olode ponchoskondho. Sobdo, sporsho, rup, ros, gondho loi olode ei heyegan. Hintu onek jone ei sobdo, sporsho, rup, ros, gondhore mui, mor, mui, mor, ejanye gurinei ekko mittha dristi utponno goran. Mui mor ejanye gurinei tara ekko mittha dristi ekko utponno goran doi. To se mui mor bo, mui bottun mor jinissan ebo, ei sibettun olode nijore nije ekko mittha dristi ekko utponno onai, te hi gorede, bekkani te sasotto bole mone gorede te. Ei sanye gurinei se bhappo utponno hoide. Te hintu judi ekko manuj te judi sobdo, sporsho, rup, ros, gondho, iyenire bitti gurinei guri je hi hoide je rup, bedona, songga, songskar, bigyan, rup, bedona, songga, songskar, bigyan je age, ei rup, bedona, songga, songskar ani loi judi sei dristi loi judi rinei sele malen hubo mui, hubo honna hobor pa no jai. Hi, bile hei ruppan dega jai, sei ruppanor loge bedonabo dega jai, songgagan dega jai, songskaran dega jai, bigyanan dega jai. To iyeni sara onyo hono hissu dega no jai ar. Te sonor moddhe mui mor edokke dhoronor sotkai dristi bhappo, te abar hono ekkan haron nei. Ejanye dhoronor guri mane hoye aide de. Sen jodi dorson ole, je manucchottun nam rup dorson oi, ponchobodan skondo dorson oi, sei ponchobodan skondo dorson gorana loi, sei ponchobodan skondo loi ikko manjor ei heganor proti, ei heganor proti je mittha dharona, mittha dristi, sei mittha dristibo tar lugi jai oi. Se hodan hoide de. Sadhu, sadhu bhante hor, sadhu. Hub dol hoda hoyos, dole guri bujei dos. Ene, ene. Hoide bhante bile tui huttun? Bhante tui huttun de bhante? Mui hoide ei Amrabotittun hor. O, hoide bhante Amrabotit mor ikko somajje age hor, hintu ejo dega degi nei. Ejo hoide se bhante bole hoide ami se somajje bole bondhu bole ejo dega degi nei. Ta nangan olode hoide Isidotta. Tui hoide bhante sinonni hor se iyere, sibere sinonni hor. Isidottore sinonni hor. Te siyen hone, siyen hone hoi, ete ekkan olor oye. Isidotta bhante aai de. Hoide hono bhante tui ni hono Isidotta? Bile oi mui Isidotta hor. O bhante hor, gom oye, gom oye hor. Ar mui de hor sitto. Tar loi somajje debo. Mui sinong, sinong do hor upasok tore. Mui tore sinong do hor. Te iye mane gom alap alochona gore bile hinyen gom agon hinyen hindokke hi sini mane alap alochona gorette ai. Ene ene gom agong sot ai. Eneyo mane dole guri bujei di ai. Te tare mane phang gocche bhante, mui tore sotto protte nitto dim, tui idu mo loge thak, idu ama hiyongot thak bhante. Iye ama hiyonganor, ama adamanor subidatte idu thak, sannye guri hoye. Te hintu Isodotto bhante te hore thalle amar sini buccho iye bondhutto bo age. Aje iyodo mo pokke idu thanagan mo pokke subidajonok no obo. Te sen babi no babi. Te mane judiyo ba iye hissu no hoi, temo no hoi, no temo no hoi, hintu te sen no thai ai de. Ene ene aro ekkan ghotona, ei je sedokkani ai de. Siyot do hiyongot jeinei je sokke aro hoyon noi ai, bile iye, bile bhante, iye, Isodotto aro hotte ai, Ayushman gom oye hor, se uttoran docche. More mane ekkore bajele hotte ai. Mor ekkena sini poron soboronde dole dole hobor pang no pange. Ene iye honde be Changmani bujong, uttor di no, iye, bangi di no parong honde mui. Te senne de ene te dole dole mane sondeho probonotte ai, oi na na sini, senokke ekko agede ai. Senotte te se iyan hoi di no parer, uttor di no parer. Ekdine bhikkhu songhore nimontron gocche goi. Nimontron gurinei guri, iye de ai, sitto ai. Ekkan guru thonne jaga, se jagano siyot bile dole guri aye guri guri, ei siyot mane bhante dagire bhat habeye goi, dud bhat habeye goi sidinne, di ucche anot. Di ucche anot ene dan onumodon guri guri ebar hadalli, ebar hadalli jokke oyon. Ebar hadalli oyon jokke nahi jing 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 rod. Te bade hebo berade ekkana hindokke lage, bhante unotte ekka hosto oi. Te siyot ekko bhante agede, Mahakopi. Mahakopi. Eh? Mahakopi, Mahakapa. Ekko bhante agede de. Mohaka, accha, Mohaka. Mohok nange ekko bhante bile agede. Ei se bhantebo tara, te se, teyo mane se phangot jeyede ai. Te se phangot olode songho sumutto jeyon jehetu. Te siyot onek babotte haddo horanga nanakkan dinedi seba pujo gocche. Te ette somoyot mane Bhobo Chandra debabo dong dongi rot, ei bor bhante re olode Mohak bhante bile bor bhante re olode bhante. Ekka ekka hoide megulo obo ye. Ekka ekka hoide sigon sigon guri boi jor dibo, thanda thanda guri boi lobo. Bhante uno jade aram obo ye, o bhante. Ode Mohak aram obo do. Te hi gojje ene ene bhante bo. Mohake hi gocche? Ode bhante, enokke gurim nahi hor? A gor na hor, aram obode hor ekkena. Te hi gocche? Ekke dakke mane debabo mega sonno guri di, meg dagi di, ene ene ekka ekka sigon sigon guri jor pelei di. Te se boiyer bar, ei se boiyera thanda thanda guri hiyongot jeyon te. Indi Sitta Girahapati se jinissan tareye. Sitta Girahapati se jinissan tareye, tarenei tareye hoide ma, ei bhante bo degongotte hoide mosto age. Mane tareye de ai de, riddigan dekke de, proti arjo riddigan dekke de. Ede do jodo de pare ha. Te ene ene. Hiyong hijeni je hoide bhante. Ekkan hoide riddi dege na hor. Hoide obo hor, iye gor, ugosok gor, ekkan habor ekkan sa hor. Ekkan habor ekkan hoide ittun durinei hoide mo room-o dokke bija hor. Te siyot bija bajei dede, bija bajei dede bijeye. Bijeinei bijei siyot hoide her bijede hor. Her bijedi. Te bhante ta room-ot sommigoi. Ei ta room-ot sommine sommi, ei sittun dhyan utponno gurinei guri agun utponno gocchegoi ta hiyenottun. Agun utponno gurinei guri se agune indi goda ugure song aguno jil udi jeyegoi. Te indi je haboran bijeyegoi te, je haboran bijeye se haboranor uguredi herani pijor puri jede. Hintu haboran ekkai puri no jai. Te se toledi indi ekkai puri no jai, bekkani nijedi uri jeyegoi. Ekkore puro uri Sitta Girahapati Se riddiyan dekke yo puro sadu, sadu, sadu guritte bole. Puro mon huji oye, mon santi oye. Te siyot bhantere parapang gocche, tare yo age, "Bhante, idu thak na tui. Idu thak. Mui tore sari porottoi, sari porottoi tore mui seba pujo gurim." Ene ene. Te teyo monone sinde gorotte hi, mane mo pokke iye tana se iye thik no obo. Ene ene te teyo no thai ai de sidu. Ekdine Bhogoban Buddhor ei je srabok je agon, Bhogoban Buddho srabokkune ekdine sidu bera jeyon, se Ambattaka biharot jeyon bera. Sariputro, Modgolayon, Anuruddho, Rahul, ei dokke dhoronor Koshyap, onno na jeyonne ai de. Ektal bhante sidu bera jeyon. Ene ene bera jeinei jadonne sudine joni ede ada jojon pot adi adi hoja jeye sitto grihopoti. Ada jojon pot adi adi hoja jeinei jei bana dagir patro sibulo nelo sittun dhurinei mane annegoi. Ennane aninei ani bellanot sidu tarare soinason jukkur gurinei sidu ja bichonot agon de Sariputro bhante dagi. Ei jot hoide, "Bhante, hiju ekkan dhormo desona gor na bhante. Hiju ekkan dhormo desona gor na," se hoda hoi. Te obossoi te dhormo desona gotton no sai. Hoide bej iye oye ki ubasok. Bej hoide be iye amar adi atte hub duk peye. Hub duk peye ubasok, se hoda ekkan guri hoide mui hor. Ei jot tare ekkan guri dhormo desona gocche de hi. Tare ekkan dhormo desona gocche de, ei onitto tar bisoye lonei loi ai de. Onitto dukko onattar bisoye, te ebong ki sar arjo sottor ei je dhormo sombonde, sar arjo sotto dhormo sombonde, te iyot senor arjo ostanga margor birai dhormo hoda ekkan hoi de siyot tare. Ei je dhormo hodagan hoi dinedi, ei siyot onagami phol peye. Ei sitto ai de. Ei se dhormo desona honne sate sate onagami phol peye. Onagami phol peye pang gocche bhantere. Adi bhante, ejette hile mui idu siyong. Mui idu siyong, se hoda holli. Tarare pang guri guri jeye. Tarare pang guri guri sottun jeye. Tara mane bhante bile jilo hoi ai ai. Te ene ene jeinei je ui hoda idu jeye. Subhodro bhante idu jeye. Eh? Subhodro do noi. Hi nang ta nangan? Sudhormo. Sudhormo idu jeye. Te Sudhormo idu jeinei je tare pang gocchegoi, bile bhante helle mui iye bhante dagire pang gocchong, te sot mane tui tare pang gorongor, siyot mane pang lo. Ete monone hotte hi, ete do agedi hono bhantere pang guri rakkede mottun ekke permission mage, more ekke janai. Ecche hoide more no hoye pare tarare pang guri ta more holi de o. Mane ore more sogo no bajara. Nokko don ekko bab ekko ecche de adi. Nokko don ekko bab ekko ecche de. Hoide iye, mui no tangorim hoide helle, mui pangan no lom hor. Hoide bhante aro ditiyo bola, titiyo bola dole guri hujuli gocche bile bhante helle ama idu iye pangot enya bhante pina jara na jenya. Helle ama idu pangot enya. Te hoide bile no, ubasok mui no parim bile. No parim hoi. Ete hub mane hujuli gocche, nene no je. Tui ele eno ele ni hoi monone bappo ullo nelo jeyegoi jeredi de. Goro, iye, gorot jeye. Te benne botte, iye, retto hade janar poredi benne botte udinedi dole guri siyong tiyong. Jabotiyo goda bekkani jukkol gocche. Siyong tiyong goda bekkani jukkol guri guri. Ene ene. Ede benne botte jeye bele sidu. Iye, bhante dagire bor bor bhante pang gocche, siyong hingiri jukkol gurile ekka sangoi gurinei guri ai, jeye sidu. Ene jeinei je mane bekkani thik thak, te tara jeye bile bhante aya bocche gurinei aro agobare loye. Te siyot tare bicchon iye mane bujibatte dilo. Te nade hode ubasok no bujim hor, ekka sebatte ecchonge hingiri jukkol goron. Endone bekkani sire paga gurinei jeinei je hode bole, "Aa iye gocche bora no degonge," hor bole. Indi hotte de ubasok bekkani degong, gocche bora no degonge. Ui Tarar idi gutti ekkucche pora biji biji han do. Ei sene mane ei je jinis se tara thak thak guribatte se hodan hoye guri. Gocche pora no degonge gurinei hoye guri. Ei jot iye Sitto Girihopatiyo siyot ekkan hoda hoye ai. Mane bek hade bhante dokkani sajeye guri age siyen. Siyen hade no jene bana hade se gocchegan dele hade. Ado hoba bor oye hoyede ai de. Ado hoba bor oye, sannye ekkan hoda hoye ai. Te se hodagan hoyede mane besom guri agat peye. Se hoba bor tar kahini ekkan agede olode hi? Ei, hobagune nahi mane ranga siksik judi dele malen, pattorun judi ranga siksik judi jolo docche pattor judi ole malen ai, pani murot guri guri than, ene ene mane senore bile hebatte san. Senore hebatte san, jokke nahi mot boribak hoi pola jokke pudi pala sebak sokke do hobor pane, o ibe do asole era noi, ibe do asole sil ena. Ei se jinissan sokke do bujonne ai. Siyen olode ei Dhammapada Atthakatha moddhe se hodan hoye. Te Binoy Pitokot hoyede olode hi de? Iye, ei hobabo boinnikkune nahi hoba ekko anyon noi, bebsadarine hoba ekko anyon noi, te se hobabor ore se ekko huro, ekko hurobottun iye oye, so oye. Te ene ene sibet ugu dori iyot hoide de olode, se iyebo nahi, hobabo nahi, huro dok guri doguri palla sade, ui se hurobor ore se hobabottun so oyede ai de. Te undi gilene hoba oye, hoba so oye. Te se hobabo hurobo dok guri doguri palla sade, abaccho nigileboyo hobar oi. E thik sendokke dhoronor te ai, tare mane sendokke guri bujibatte seyede ai. Buddho sasonot ranga habor ucche guri agoj, othoso dokkani Buddhor binoy thenei thei bana se iyegan delede. Se iye gocche boragan delede. Edanye dhoronor ekkan mane hoda hoyede ai. Ede sen birat guri agat peye mononot. Agat penei penei ene Bindasoron gocchegoi. Are tor hiyong tui raga hor, mui jangalloi, hoi ai jeyegoi. Hub guri bile bana hocche, bile bhante no jej, no jej, no jej, no jej guri guri hub mana hocche. Nei no jai. No jej, no jej hone hub mana hocche. Mane thak bhante, thak, no jej. Adi bile na, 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 gosok mui jemmoi, mui no thei no parim mui do. Jani gurinei tare, tui more opoman gocchoj, tui hoide to hiyong tui raga, gurinei je hone hoi mane jeyegoi bole. Hoide bhante obo ai jor do jor. Amar ecche ei hoda battani hoide Buddho mujunge hocchoi. Buddho duchan sagi sabo to duj na mo duj. Hintu ekka dor oye. Hitte ole eto onagami phol lab gocche do, eto bojong sitto le no hoi hodagani de. Iye, dayokko ai. Ikku jugor dayoge do olode bhantegunore senokko dhoronor judi pele ta je hena ajere ajere hon noni. Te ete olode senokko dhoronor noi. Ete olode just te se hodan hoyede. Just hoyede hodagan. Ui bhantebor tar se iyegan te realize gore para. Tar se siyot ekkan je onyo ekkan bojong hoda or. Se hodagan ja otte siyen dege para, buje para. E senotte. Senotte te mane se hodagan hoyede otoso. Te bhantebo olode pritok jon, te senotte tattun sen bojong ekkan bappo jagi utte. Ene ene Buddho idu jeinei je se ghotonani, Buddho idu jeinei je se ghotonani jabotiyo goda bekkani detail guri hologoi. Detail guri hona poredi ene ene Bhogoban Buddho tare hoide, tui hoide senokke ekko sroddhaban manjore tui hene senokke dhoronor golle? Sanye ekko sroddhaban manjore tui senokke guri hittey hole? Tor senokke dhoronor hoda honagan honodin thik no elo. Ja hor, sidu thakko ja. Sidu hoide tui thakko ja hotte are. Sittun tor sidu thana dorkar age hor. Ene ene Buddhottun senokke dhoronor dhormo hoda suninei suni nahi aro firi ecchegoi se Ambatika bonot aide. Te siyot dole guri dhyan sadhana gurinei guri jeredi nahi se Sudhormo bhante orohot oye. Iyen olode obossoi hodani judo judo guri age. Pasetti ebot ar Dhammapada Atthakathabot judo guri age ade. Te Anguttara Nikayebot aro judo guri age hodagani. Te Binoy Pitokor moddhe olode siyot mammaga bajedi. sanjuri hoye. Te Dhammapada Atthakatha moddheyo tattun makkoi ja sanjuri hoye. Sedokkore hoide ai de. Te mane ohongkari nahi bhante nahi obo do ohongkari de. Ei je ohongkari hendelai tare mamma gabai dede. Dhammapada Atthakatha moddhe hotte. Ja hade mamma ko ja hotte ai de. Te Sitto Giroboti tare map no dibo sen Buddho hobor pai. Mane ortat hono bejar no pai hi map gotto te. Te hono ede map guri ekko bhantere. Noni? Te honna hoide ekko bhantere map gotto. Iyen olode bana Buddho taidu ui tar ohongkaran, sudhormor ohongkaran, te je mane ohongkar ekkan utponno oye, bhantegunor ekkan ohongkar utponno ode ekkan jagat thakke thakke, igun mo dayok, iyen mor hiyong, igun mo dayok. Hintu ekkan ohongkar ekkan utponno oide. Igun mo dayok, mui igunore mone hole jempai hoi parim. Jemen ekko babe, posabagunore mone hole mari pare, mone hole ohoda hoi pare. Noni? Ikko babe, ikko mastore, jemon satro onujin no ole mane sigunore mari pare de noni. Te ei thik sedokke ekkan ohongkar ekkan utponno oide bhantegunor. Ekkan jagat bej guri thakke thakke, dirgo guri thakke thakke, ekkan jagat thakke thakke ohongkar ekkan utponno oide. Ede igun mo dayok. Mo dayokkune sidu onyo jone pangat ei no pariba. Mo dayokkune mo hugum sara onyo jonottun hene pangat an lakkoi. Edokke ekkan ohongkar ekkan utponno oide. De, e daru sudhormoro ekkan ohongkar ekkan utponno oyede. Buddho se jinissan tare bhangi dibatte se bebostan gocche de asole. Sudhormo sidu ja hoide mammakko ja. Ene ene jeye sudhormo idu hodok. Ek maj lage jade. Ek maj pot adi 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 jeinei je. Hoide Giroboti more ekka hom hode. Na, na, bhante, mui tore homa no gollung. Se hoda hoi. Aro je hoi phiri. Buddho idu aro phiri jeye. Te Buddho idu phiri jeinei je aro ikko duttoi jeinei je map maga oi dilo. Ar Buddho hor jon obo ai te. Buddho hor jon obo ai olode map dilung. Ortat olode hi? A Buddho hor mane hi? Ajen Buddho hor, Buddho hodan hene te obe lagotto oni. Hintu eda hotte eda olode hi? Mui honna oyonge bhantere map guri. Mui hi bhante dangor obonge nahi? Mui oi parong, te oi pare onagami. Hintu othoso ede do orohot bostro dharon gocche noni. Te ekko pujoniyo byokti, mui tare jabotiyo salam gorong, mui tattun dangor do. Dangor noi do mui tattun, tare hene mui map gottung. Te do more homa guribo de boronjo. Te senotte aro sotte mane bhantere salam guri pocche aro, bile bhante more ekka homa guri. Judi hono ekka judi mor judi oporajito oi, mui to sitte judi aga judi lage thange oi, bhante more ekka homa guri guri aro se iyebo dayokkoi aro tare mane iye gocche, homa makke ade. Ene ene ei sottun ene ye. Ei sottun ene ye te mane iye hi honde ne ye aide. Otte hono ekko sromone olode iyen mor hono iye man gorana usit noi de ade, irsa gorana usit noi hotte. Iyen mor hiyong, irsa mane pijum. Igun olode mui thange jaga. Igun olode mor upasok, igun olode mor upasika. Ejanye gurinei ikko irsa judi utponno ole sot dukko utponno oi. De, edattun ikko irsa pijum ikko utponno oyede. Mui agong idu hiyong guru ijebe, more no jani bade bor bhante unore phang gocche goi. Ikko ohongkar ikko noney sibe. Irsa ikko utponno oyede aide. Ei se irsa utponno oye henelai, ei se irsagan hoide Bhogoban Buddho hoide se irsagan olode hub ikko dukkodayok. Se irsagan olode dukko utponno oi hotte de. Klesa utponno oi. Ei sen honde hoide Bhogoban Buddho ei ikko gatha ikko hoide se iyeganire somadan gurinei guri aide. Asattang bhavana miccheyo porikkarañca bhikkhusu avasesu ca issariyam puja para kulesu ca. Jemon hoide sonman, jibe hoide je sonman, je sonmanan tattun pebar jukto, upojukto noi. Jittur song te sonman pebar upojukto noi. Jittur song seba sonman pebar upojukto noi. Murukko bhantegune tara sen pebar sande. De, jaibe murukko sibe se sonmanan pebar saide. Je sonmanan pebar upojukto noi, se sonmanan se murukkogune se sonmanan togan de. Jemen, sere sere ei ek dagire nanakkan jinis padi dan goron bor bor bhantegunore. Dogon ole tenga poije ektal ektal dan goron. Ek dagittun dogon ole hiju mudi tarare dilak, amare no dilak. Ebakkore ami hi bhante no nahi, edokke dhoronor te ai de. Ei sedokke dhoronor hoda hotte. Te hoide aro sai hoide bhantegunor moddhe te bego dangor bo hole do, bego dangor bo hole do saide ai. Te griho hiyonganor malikko, hiyonganor uttom uttobo, jabotiyo hoda bekkani te gotto saide ai. Bihar oddokko ole do mane bekkani odhikaran do sigon bhante oleyo. Bor bhante, mane bor bhante, mui ikko bor bhante ikko jeyong. Tui agoj bile iyet Demagiri hiyongot agoj tui. Te mui gelung sidu. Te dayokkune tore no janan, more phang gocchon di, more phang guri te aro tore hode bhante hille bile Sumonjyoti bhantere phang gocchonge, edokke edokke dhoronor. Te tui hotte hi? Monone hotte ai. Mui idu mui agonge. Tumi mo dayok more no hode tare hola hodi. Obo, tumi tar logor obo, mui no jemme. Ei sanye dhoronor ghotona. Orthat hi? Tui more je sommanan dedon, bor bhante je more sommanan dedon. Te tui hintu tore tuiyo mane bor bhante holotte hiyong guro agoj do. Ei se sommanan, more je sommanan dedon, se sommanan tui pebar satte, ei senokko hoda hotte. Murkho une nahi se jinissan sante. Orthat hi? Murkho bhante une hoide je sommanan tatte prappo noi, pebar upojukto noi, se jinissan te pedo sai. Aro hoide te saide hi, bhantegunor moddhe dangor bo odo, dangor bo nei odo, hiyong guro do mui. Mui mane akke akke jemme, mui mane gurim ei obottani. Ei anye de ai de hodani. Te girihigunor pujaganiyo te mane tare gottak, girihiguniyo tare puja gottak se jinissan. Sende hotte. Te hoide aro, "Mameva katha mayantu gihi pabbajita ubo, mameva tivassat acchu kiccha kicchesu kismisi. Iti balaccha sankappo iccha manusa vaddhate." Grihi ok ba hi hoide probrojito ok. Grihigune aro probrojitogune dojone do dagi. Iben mor darai oyede, iyen mui gocchonge. Mui no udung, ei haman no ulung de. Ei samostogani, ei samosto hamorossani jabotiyo hoda bekkani mui gocchonge. Ortade mui goro ibeni bekkani mor uttom utto ok. Ei dokke dhoronor murukkogune senne dhoronor monanot tara mane nitto thai di. Se ohongkarani tara aro bare bare thanne nitto murkhogune ai de. Orthat hi de, manje bappak, ei hiyongan mor darai utte de. Orthat manje bappak hi, bah, pholona bhante de, pholona bhante ene ei hiyongan utte de. Te judi no odo hiyongan no udilo ni. Bile pholona dobona umukkon sumukkon hindokke obo. O, ami hobor nw pei bhante hotton bidire aro bhante je hobor pai ni. Orthat puro puri malikko te, edar odar malikko bekkan te odo. Manje bekkune hodak, manje bekkune nang hinnak, manje ju bekkune, manje sidu mane, manje nang hinnak ai. Pholona bhante no odo, manuchun bala no olakkun. Pholona bhante no odo, manje iye mane hiyongan bala no olun, hiyongan no udilun. Ei janye dhoronor monor bap murukko bhante une bile nitto ragande. Te no odo, haman no olun, siddhi no olun, nokko dhoronor monobhab ragande murukko une. Te ebong ki jabotiyo goda hamani bekkani tar se kortobbo okortobbo jodokkani age ai, sini bekkani tar bosoborti odo sai. Ei je murukko bhikkhu hoide senokke dhoronor icchegan nitto mononot ragai, tar hoide durakangkha aro ohongkaran no home. Akangkha, iccha akangkha, bojong akangkha gani, bojong akangkha gani, iccha gani ai, bojong iccha akangkha gani tar aro ohongkarani bana barede tara sokkene, singiri nitto bari bari sai de, homibar nang no thai. Se hoda holode ade. Te se desona jokke nahi gojje, se desona sejonar sate sate nahi bohut jone srotapotti phol senokke dodokkon lab gocchon aide. Te Sudharma bhanteyo sei ubodessani suninei suni bondona gurinei guri asonottun udinei udoi bili upasokkunore, upasokkuno hittedi mane rinei sinei jei bile homa magilode mone mone ai de. Te upasokkune bile bhante mui homa gorongor, dokke dhoronor mane holakke oda yo pai. Te ene ene se iye Sudharma bhante siyot se ubodessani penei pei Bhogoban Buddhottun. Te iyo hi hoide hub jadi gurinei dole gurinei paleye. Buddhor ubodessani olode sirodhajjo. Bhogoban Buddho je hodani hoi, je ubodessani gore, iyeni hamakkai guri pala puribo. Sirebo haba geleyo, sirebo sini geleyo, muri geleyo, Buddhor hodani pele dibar noi. Mone ole poranan jok, hintu Buddhor ades, Buddhor hugum mani sola puriboi puribo. Buddhor hoda Jen age, Buddhor hoda jen age, Buddhor hoda jen hoye Buddho, sen pala poribo. Mone hole muri jangoi Buddho hodatte, Buddho hoye, hintu je gora poribo, muri gele gora poribo. Te senokke dhoronor sittobot sanye dhoronor bhab ragene ragei dole guri dhyan somadhi arombo gocche, Buddho doge doge solabira gocche, ene ene. Se hoyek dinor moddhe Protisomidha somotto orohot oye goi belai. Protisomidha somotto orohot oye goi. Ekkore loge loge se bhante bo ade. Te indi Chitto Grihopatiyo mone mone babette bile, hoide Buddho sasonot, Buddhore ejo mui noyo degong. Otoso Buddhore no dekke bade mui Srotapatti phol pelung. Buddhore no dekke bade mui onek onek bhikkhu songhore seba pujo gurinei, onek onek Buddhor upadesani sunide suni. Buddhore ejo lagot o no pang, Buddhore ejo noyo degong. Hintu Buddhore no dekke bade, Buddhore lagot no pei bade, tar upadesani sunide suni hiyode mui onagami pojjonto olung. Iyot ekka hoda monane sindi guribar age. De? Ami ikkunu mone goridi Buddhore jodi lak pedong ole amiyo orohot olong oni, Buddhore jodi lak pedong amiyo ole margo phol pelong oni monane babidi o. Onek jone no hon na se hoda. Chitto Grihopati Buddhore no dege. Chitto Grihopati Buddhore no dege. Bana Buddhor hodani sunye de. Buddhor hodani sunine suni, Buddhor bhasito desonagani sunine suni Srotapatti phol peye. Buddhor bhasito desonani sunine suni te hidi onagami phol peye. To Buddhore to ami no degi, teyo no dege to Buddhore. O, te tahole te Srotapatti oi patte, te onagami oi patte, te ami hitte oi no pari tahole? Nischoi amar moddhe hiju na hiju ununo age. Hiju na hiju amar tar mane uno age. Achoronot uno age. Othoba paramit uno age. Je hono ekkan oi pare. Nonei? Judi te judi o palle malen, amiyo oi paribong, Buddhore no dekke badeyo. De? Buddhore no dekke bade te hide? Onagami phol peye de. Ei monone babette Buddhore ekka sajemme. Buddhore ekka dorson gurim modi hor. Onagami phol pana poredi Buddhore dorson guribette tar ekko monanot birat ekko akankha utponno oye. Ene ene te ekko pilgrim honne bo, pilgrim honne, hi honne sinire? Tirtho sthan bhromon. Tirtho bhromono dokke gurinei mane pilgrim honne ai. Tirtho bhromon guribongge de, bile Buddho dorson guribar jebongge de. Te jotte goda adamanot dole nogore bacche dinei. Dole nogore gaj dagi di mane prosar guri dilo goda nogoranot. Buddho dorson gora jebong, mui bile Buddho dorson gora jem. Hono hissu nejana puribo, tomattun haddo horabi hissu nejana puribo, hatte hatte jebar mone oi mo loge ejo. Jani gurinei goda nogoranot di. Ene ene 500 bhikkhu, 500 bhikkhuni, 500 upasok, 500 upasika, birat bobo sondoro manuj hurloi jatra gollode ai. Bana haddo horabi olode 500-tan gari loi boron gurinei loye. Bana haddo horabi podot, iye gotte gotte mane bhantegunore siyong di habe habe anibo. Bai bhikkhunigunore siyong habe habe anibo. Upasok upasikagunore hide bhat habe habe anibo. Ei janye gurinei goda pottan bhat iye jot iye oi ai point tan jirebar jaga jot obo, bhat hebar jaga jot obo jot siyong guri guri anibo. Ei janye gurinei babinei babi olode 500-tan gari boron gurinei soy sompotti loye. Te manuchchune ektal obedon mannye loi Buddho dorson gora ejer. Buddho dorson gora ejer. Sei dhon sompotti gari nittun nahi tare jedokkani dhon sompotti sini ekkano huli no jai. Ega tare iyot manje debotai tarare sene jei, sini jene jei mane ego jai dan gotton. Manje ego jai dan gotton. Ei sini loi hi ette otte. Tar se anjede sini, 500 gari anjede sini ekkano hoi no jai. Ei bana sini ettene debotayo dedon, manujo rup dhuri dhuri manje dedon, debota dedon. Ei senolai puro puri ekkano hei no pai. Ta iyanottun ei senolai ejer. Ene ene ette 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 ette. Sedinne belleganot hoide Anando, Chitto Grihopati hoide 500 bhikkhu, 500 bhikkhuni, hoide 500 upasok, 500 upasika loi poribritto onei hoide more dorson gora ejer. More hoide hakkana Chitto Grihopati salam guribo ki hor. Te bhante hi hoide hono ekkan ajajjo dhoronor ghotona ghudibar age nahi hor? He, obossoi age, age hor. Obossoi age. Te se hodagan Srabosti hullune sunyon. Ikko bile dharmik manuj bile ikko ejer. Iyettun ikko bile dharmik manuj bile ikko ejer. Te naki bile Ele malen Buddho ele bile pushpo bristi obo goda. Goda bile pushpo bristi obo, sanye dhoronor dharmik manuj honna sibe ene. Ekka sele dol obode. Sele dol obode, dele dol obode. Honna se manuccho ore bile se Srabosti hulloni goda bekkune adammegune se Chittagrihobotti eban hadellone oi. Adammegune goda Srabosti nogoran. Denedi ek dak bangedi ek dak tarayo mane puro sur guri bacche agon. Se Chittagrihobottire sebatte welcome janebatte are. Ene ene sannye guri ette ette sobat jokkene Srabosti nogoro lumon di, Srabosti nogoro luminei bhante dagire bile akkol di, hoide bile bhante tumi akke jo. Te se gunone bhikkhununore di. Te se pijedi tara upasokkune pachsot upasokkoi hoide ami je. Te milegunore hoide tumi hoide bego pijedi guri eccho de hor. Sannye guri hoye te mane se pachsot upasok somotto jar. Jindi jai sindi girgiri udi. Jindi jai sindi girgiri udi. Ibe obode Chittagrihobotti. Ibe obode hodonne ekkore ade manuchchune ai. Ibe obode hodon. Dekkuno sinnon nei ai. Ene ene se bhante sromonune tara olode Buddhore salam guri guri hono jone mone mujungot boi no tan de. Buddhotto hoda batta pijedi loi ek hidedi bojon guri. Goda Binoy Pitogot ho, Sutro Pitogot ho, jodo sat pebe de tui. Buddhore bondona gurinei ek hidedi bocche goi. Mujungot boi no tai. O, Buddhore salam guri guri pebe de boiyor moddhe, Buddhore salam gurinei ek hidedi bocche goi. Tar mane jidukkun je Buddhore bondona gorondoi, bondona guribe ekko jedok jone Buddhottun hoda hota sunondoi, jedok jone igun bekkune Buddhore salam guri ek hidedi bojon guri. Buddho mujungot no boi no tan tar mane. Hittei Buddhor proti gorobota olode sen Buddhore somman otte are. Te ene ene saide hono jon nei Buddho mujunge. Bekkun dage dage boi agon, huttun sut thedak. Te sut te jeye jene je aro Buddhore mane ogar sroddha loi, bhorpur sroddha loi Buddhore thengot duri salam gocche goi. Thik salamo gocche te sei muhutte bole surur guri aro hurur bor jor dette dokke gurinei hurur guri phul palakke de goda Srabosti adaman aduman aduman gara jai phule. Ekkore se adamme paralloi bole puro puri bor bor guri jaro hoda jat jat ude para guri ari. Jaro hoda jat jat ude jongor sadu sadu guri goda madi hoite sorgo song gujuri jalloi. Sadu sadu guri. Sannye gurinei salam gocchegi. Ene ene sot Bhogoban Buddho loi mane kusol binimoy gorillo. Kusol binimoy guri guri hoda batta, hoda batta hobor hobor gollak. Ei sidu, sei Chittagrihobotti sidu ek mas song roye bole. Ette ek mas lakke. Ei, te aro sidu ek mas song rolo. Ek mas song Buddhore seba pujo gorillo. Ene ene nei. Ek mas song seba pujo guri guroyo tar sompotti nije hissu no puroi. E bana manye ani dedon, manye ani dedon, e sinore or. Jeredi hoide bile bhante mone gorong mui ek bojor song teleyo ei nije dan guri no parim parapangotte, habi no parim parapangotte tomare. Iyeni mui hoide anyong Buddho Brahmo Bhikkhu Songhore hebatte hor. Pachsat gari anyong, di ekkano habi no pelung hor. Hoide bhante iyeni hoide mui pele jemme hor. Hubot thoi dim. Ekkan jaga, ekkan more ekkan doye gurinei ekkan jaga degei do. Te Anandore dagilo, hoide Anando ekkan Chittagrihobottire ekkan iye jaga de hor. Te ene ene ekkan ghor ekkan degei dilogoi, jaga ekkan ajeloi di. Bile iye yot thoi pari tor iyani. Ei sot tar sei annede sei jinis pajini jabotiyo goda bekkani. Ei sot tolot pachsottan gari hali guri loi te ja docche. Gorot ja docche de adi. Gorot pirette somoyot te debota gune sande. Pachsottan rot do hali gade jar. Ei sotte sat babotte rotno loi, dhon sompotti mane moni manikko, hire manikko senokko loi jai. Se pachsottan gari bekkani puripunno guri dilak debota gune. Te ede jeyegoi gorot. Te gorot jana poredi indi Bhogoban Buddhottun mane Anando pijor ode bhante Chittagrihobotti tar je etto lab jos, etto je lab jos oye. Iyeni hi hoide bana Buddhore dorson gora icche henela oye nahi onyo honotte jodoyo olun. Hotte Anando hon. Bana Buddhore dorson guribatte ole hoide oi. Judi Buddhore dorson guribatte judi hono jone judi bicharon judi gore ole sokke je oi. Ebong ki te hoide onyo hitte judi jedeyo je se jinissan olun hotte are. Mo idu ebar somoyo senokke dhoronor utponno oi. Senokke nanakkan daniyo jinis senokke are debogune mane sini jabotiyo goda bekkani puripunno guri donne ai. Mo sidu etteyo oi debogota sahajjo goron. Te hoide onyo hono hitte jebar somoyo senokke iye nanakkan dhon sompot utponno oi hotte ade. Ei upasokko olode te sroddhaban, prosonno, ekkore Buddho Dhormo Sangho proti prosonno, siloban. Ejanye dhoronor manuchchune jidu jedak sat tarar hoide. Ejanye dhoronor lab sotkar utponno oide. Te siyen hone hoide ui se Prokinna Borgottun je Dhammapadottun age, te je ekko gatha hoide. Siyot ekko gatha ekko hoye. Saddho silena sampanno, yaso bhoga samapito, yaso bhoga samapito, yang yang padesang bhajati, tattha tattheva pujito. Sroddhaban manuchchune, sroddhaban manuchchune tara sil, siloban, jos, ebong sei dhonosali manuchchun, je ba manuccho obo aide, ortat sroddha, sil, jigunottun tai, se dhonani jigunottun tai, sigune jidu jidu jedak sat, tara sidu se jagat tara se pujito on, tarare se jagat pujo goronde. Jidu jedak sat, sidu jidu jedok na keno te, sidu tare pujon nodi. Manje pujon nei aide. Ei se hodan holo. Ene ene ekdine ei sot iye se desona bo sejone bile sot manuchchune onekjon manje iye margo phol peyon aide. Onekjon manje srotapotti senokke nanakkan phol peyon. Te settun dhurinei Sitto Girihopoti te 500ttoi te iyede sijjoloi 500 dayokkoi ai. Dole gurinei te iye Buddho Dhormo Songhore seba pujo guri guri siloban gurinei 500 jon somotto dole guri bekkun tara je 500 jon jeyondoi bekkune siloban guri solabera gorana arambo gocchondoi. Sidu dole sil paleyon. Ekdine Bhogoban Buddho jokke nahi te iye gorer, ei upadi der, bile pholona omukkan, dobona omukkan, esan gurinei ade. Te siyot olode mor hoide jedokkun nahi upasok agon, jedokkun nahi mor iye agon, dhormor proti onurogito agon, dhormore seba pujo guri agon, senor moddhe hoide ei Sitto Girihopoti te olode sreshto. Begottun te bej iye mane sreshto hotte aide. Iye. Sitto Girihopoti. Ekdine Sitto Girihopoti sannye gurinei tar hi hoide 500 indi ai, siyen olode mane Buddho hoda sot ses oye goi de. Te indi Sitto Girihopoti manuj do haje jonmo ole do je mora pore no nei, buro briddo oyegi. Sitto Girihopoti-yo boyos oyegi, tar jinghaniyan te je siloban guri hade elo dane dhorme, indi tar hi hoide hiyonganot bhikkhu songho gele sigunore dole guri seba pujo gorana aro bishal bhabe tar sroddha bordhito onei oi. Iyede bhikkhu songhore sob somoi seba pujo gore. Te ta loge loge ta ekkunore upodes gore. Siloban obatte, sil palan siguneyo. Ei janye gurinei din hadade hadade. Ekdine sangadik guri bile osugot pocche de. Osugot pocche. Sitto Girihopoti muribar horore oi je bichonat osugot puri age. Ei sokkene bile ghoro debota, griho rokkok debota, brikkho debota, sare, igune bile mane ene ye ade, ta mujunge ene bile honde. Tara tara mane sotto mile honde bile, bile Girihopoti, tui iye gor hor. Ekkan hode tui hode, mane hi oi noi? Srotapotti, Sokridagami, Onagami, igun judi mole, manuchun more, mole, tara hudu jonmebak hoi siyen tara nirdharon guri paron ei jonmottun. Omuk kulot jonme, omuk jagat jonme, hinokko tara ittun thik guri paron jagagani. De, tare buddhi sigei dedon de, tui hoide hodagan hel guris. Srotapotti judi ole, Sokridagami ole, Onagami ole, igune tara hudu jot mone tara sot jonmi paron de, mone motton gurinei. De, itara tare buddhi sigei dedon de hoide, Girihopoti tui ekkan ham gor. Chakraborti raja mui jokke murim, murinar poredi hoide mui jahate Chakraborti raja oi parong, edokke guri tui hoide iye gor. Sannye guri tui hoide ekkan wish gor hotte de. Senokke ekkan monanot wish gor hotte. Kamona gor hotte ai. Mon ekkan kamona gor jahate iye Chakraborti raja onei jahate mui jonmo loi parong. Te sot Sitto Girihopoti hotte, Chakraborti raja onagano do hoide onitto. Tarar sobabpan olode, sobab dhormi olode onitto otte ai. Ei hiri obo? Te hoide tar sobabpan olode, te olode se sobabpan sido no thai, onitto thai, nitto thai. He, ebong ki ibeno hoide se Chakraborti raja one se pele ja pore, hono nitto noi. Chakraborti raja olungedi ai mui, hintu se Chakraborti raja do hono nitto noi, onitto, siyen je pele ja puribo, je mora puribo. Ikkunu je ei hiyanottun je mui je muri jangor loi, sokke aro je hoide muri jebem mui noney, sanye do no hottoni are. Te senokke jokke nahi te mane hor, sokke tar somajje, itto so hudummo, igun obole ora puri hijecche bajodon ai de. Ele hodonne bili purobo hi oide, ekka dole guri thak purobo. To mane iye monan iye oye tor bisolito or nahi senokke dhoronor. Sondo baj madotte se hoda hodonne de. Bili hi sondo baj madongotte, a tui hotte hi Chakraborti raja uno do ono nitto noi, tara yo onitto. Seno je pele jabore sanjore hotte hor. O, mui hode sondo baj no madongotte hor. Iye hor. Brikko debota une, griho debota une ecchonde hor. Tara hodon ede hon bile Chakraborti raja obatte je bile iye gotton, kamona gotton. Se hoda hodon ede hor. Ei senotte tarare, ei senotte mui tarare hongotte bile iye noi. Chakraborti raja oleyo, Chakraborti raja oleyo sini hono nitto noi, sini je onitto. Ei se hodani mui tarare hongotte hotte adi. Te tara hodonde, hoide, "A Prabhu," Prabhu hodonde, "Ei debotagune tore hi mane hi iye dilak, tor hi advantage dilak hotte adi? Tor hi gun dilak, tore hi gun dinei de tara mane tore Chakraborti raja onei oi jonmebalette holak?" Te ei hoide debotagune tara hoide sil, ei debotani tara hitte sadon adi, hitte se jinisse sadon. Haronan olode tara Sitto Grihopotir sil, Sitto Grihopotir sroddha, Sitto Grihopotir se iyegani, achar achoron, iyeni jabotiyo goda bekkani loi tara mohito. Te senotte tara hobor pane te jodi mane ino iye jodi Chakraborti raja jodi ole male, sokke dol guri iye obo goi te, ebong ki mone hole te o paribo goi. Karon punyoban manje sengiri je kamona guri paron do de. Punyoban manje sedokke dhoronor kamona guri paron. Ei dagotte hintu siniyo jabotiyo goda bekkani onitto, onitto hotte are. Mui iyen hoide iye mane monan iye onei no hongor, monan absent onei no hongor, ortat murso jeinei no hongor, ortat sono hoi no madongor hotte are. Ete hotte Ei te mane sigunore bujei dinei de hotte ai. Ei songsaranot olode Buddho ta somajje, ta somajje aro ta iye giti hudumunore honne ade. To hoide jabotiyo goda life-anot hoide ja kichu goro, hintu Buddho, Dhormo, Songho igunotte iye goro hotte. Songsarot hotte Buddhore hoide dole gurinei reflect goro, Buddhore dole guri sinibatte so. Ete olode Buddho, haron te olode ekko upojukto debo manebor begottun bej dangor. Iyere jabotiyo goda bekkani trishna, lobh, desh, moho iyenire hotta gocche. Senotte te ekko hoide orohot, hotte hoide Buddho senotte olode te ekko orohot. Ei senotte te hoide manuj, debota aro Brahma bekkunottun te dangor orohot te olode. Te Buddho te olode hoide jabotiyo goda bekkani hobor pai, ta nijor gyan doi bekkani buji pare. Senotte te olode ekko Samma Sambuddho. Hoide jedokkani achoron age, te hoide sil somadhi progga dole guri achar acharon tak ekkore dangor, sommok bhabe achar acharon, senotte tare bijja charana sampanna hon hotte ade. Te hoide te bana bana sob somoi jini nahi sotto aro iye upokari, jini upokari aro sotto, ei se hodaniyo hoi, ei senotte tare sugoto hon Buddhore, Buddho senotte te olode sugoto. Jehetu te songsarot, ei sorgot, mane hulot, norogot, pretot, tijjok hulot, jabotiyo trilogore, ei trilogore te jabotiyo goda bekkanire bidi pacche, senotte se Buddho olode te lokabidu. Ei, te hoide, te hono hissu loi ei je songsarot debotare ba ecche manjore hoide domon gorana di, te olode sreshto, senotte te hoide anuttaro purisadamma sarathi, manujore aro debotare tattun para dangor dumi bola hono jon nei, teyo begottun bej sreshto hotte de. Te hoide te olode jabotiyo goda manuchunor aro debotagunor mattor. Ei senotte te ekko satta deba manussana. Buddho olode senotte satta deba manussana. Ta Buddho hoide sari ajjo sottore, sari ajjo sottore te nijor gyan loi, nijor obiggota loi te senore dorson gurinei guri, dorson gurinei gyan lab gojje. Ei senotte te ekko jagroto oye, senotte te ekko olode, senotte te Buddho. Te ebong te hotte jabotiyo goda, jabotiyo goda bekkani tar hi hoide sogan quality loi tar hoide goda bekkani sogan jinis oi ai. Poripunno oi jeyegoi tar. Te senotte te ekko olode hidi Bhogoba. Ortat hidi Bhogoti ba, Bhogoti ba, Bhogote mane bhogno gorana ba mane trishna. Jabotiyo goda bekkani trishnare dongso gocche. Senotte tare se orteyo tare hidi Bhogoban hon hotte de. Te hoide thik eki rup bhabe dhormoganore hoide dhormor proti hoide ejanjore confidence utponno obo. Jodi tumi dole guri jodi, dole guri jodi sil palele, dole guri jodi dan dhormo jodi gorede oi, dhormo jodi dole guri jodi palede oi, ejanjore Buddho proti confidence obo, dhormor proti confidence obo hotte ade. Ei dokke dhoronor iben Bhogoban ta se hi hoide dole gurinei bekke gocchede se dhormo swakkato aide. Swakkato bile Bhagavato Dhammo, dole guri Bhogoban Buddho dole guri dhormo desona gocche. Te olode iyen olode hi de? Sanditiko, sanditiko nije dege, te olode hi bile akaliko. Swakkato Bhagavato Dhammo sanditiko nije dege, te olode hi bile akaliko, bile aro olode ehipassiko, nije dorson gorede ai de, upanayiko, upanay sristi guribar oi, nijor loi mane nije iye guri pare ai, nijor iye loi nije guri pare. Nije iye loi nije, nijor obiggota loi nije buji pare, ei je dhormo. Te hoide thik eki rup bhabe songhoro senokken gununi utponno obo. Je songho hoide je arjo pudgol, Bhogoban Buddho je arjo pudgol songho, sigun tara olode hoide tara sot pode acharon goron, uju pottane acharon goron, te ebong ke sotto pottanore, sottoganore tara acharon goron, te aro olode tara karekkanore, karekkanor di mane tara acharon goron. Te senotte tarare, tara olode mane sroddhar patro oi jandoi. Atto pudgol, serbo olode margo, Srotapotti margo, Sokkedagami margo, Onagami margo, Orohot margo, Srotapotti phol, Sokkedagami phol, Onagami phol, Orohot phol. Ei serbo jugole, serbo, se jora, se jora aide egottor golle atto pudgol. Ei atto pudgol olode Bhogoban Buddhor songho. Te jigun hoide ahuniyo, pan guribar joggo, dokkiniyo, dan guribar joggo, anjoli ajjur gurinei bondona guribar joggo. Te olode ei songsarot olode begottun bej, begottun bej hoide uttom khetro, uttom bhumi, het bhumi hoide khetro mane bui. Jemen bo buiyot dan hujonne noni, hedot thon pat utponno goronne noni, thik sanye dhoronor iyen ekkan dol bhumi, uttom bhumi, songsaro begottun bej uttom bhumi olode ei songho, jenot nahi hub dol dol guri phol phole. Ei sanye gurinei tar itto sohodhormogunore, itto sohodhormogunore upodes dinedi, upodes dinedi ebong ki Buddho dhormo songho sidu ogatore mane hi hoide Buddho dhormo songhotte, songhor upokarotte dhon dolot, dhon dolottani mane siyot horoj guribatte se hodani olode ai. Songsarot tui ja kichutte ham horoj gor, to kichu tenga poije hama. Tor tenga poijegun judi Buddho sasonot so judi ekko gom manuj judi ocche oi, tor tenga poijegun Buddho sasonor unnotite judi tor judi no, tor judi mane unnotite hamot judi no lagande oi, tahole tor se dhon sompotti atte manana pulu pala. Se hoda ai de. Ei enenete, ei sanjuri tar hi hoide iyegunore ei upodes dinedi, te se sitto giroboti ei jotte te ses nisas tyag gocche de. Ses nisas tyag gurinei guri, ses nisas tyag gurinei guri ene ene, ei jehetu te ekko onagami phol elo, haje te obossoi suddo bas Brahmo logot jebo. sidu Suddobas Brahmo logot age guri ekhono porjonto tebo hoito ei sittun te porinirban lab obo. Ei, iben olode sei Chitto Girahopoti tar goda guri whole kahini sedokkani boittun pa jai.